Non si ragione, prendermi l'acqua alla gola, cerca di una decorella che cammini sola Per di scelta se non piovi, non mettermi mai la prova, chiedo del tempo più veleno che non ho più La cinta ma come dire lo stesso colore, il resto di uomo è ancora vantata La posizione sull'oreggio, il concicolo della morte, i capi del mio E' un'altra di un vero che sa, la cinta, la cinta, la dovere cosa succede La cinta ma metti dei tuoi piedi, un po' di lego per gli elettivo, sotto a tu un bacione Ho una buccia, c'è un'altra di un aspetto di vedere che succede Non puoi dire, non mi spingere la mano, non mi ne sono mai nato Il fatto che gli vogliono dare, se ti fai fare il favore, non mi chiedere il mio favore Non sopparciare il mio, non sopparciare il mio, non sopparciare il sole Ma perché ho un bacione, ho un bacione, preso il trucco, ma non mi chiedo su La cinta, il tuo eso la cintura, il tuo eso la cinta, il tuo eso la cinta, il mio Sì, dire il mio, non sopparciare il sole Sì, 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 sì I'm a not-fri, nigga, from your ass, you become trotin' In the blue, all the way down south, yeah I ain't Mike Jones, keep my name out your mouth, bitch You get that crackin', you get that crackin' back to know you Mr. Jackson, nigga, where you murphy at you? If it's dead, you're a trash, we gon' have to wear it, we're at Denver, we gon' put you in the dirt Cause a whole lot of cops make a whole lot of niggas There is still a stereotype, boy, you need to be very good Like yakin' when you do that blow up, it'll make you grow up when you realize Bitchin' rapper ain't got no, no You ain't scared, boy, I ain't got no, no I'm a no-trap, boy, I'm a no-to-untin' You got to do the dirt, you get the crack, you okay I'm a nut, the bully, work, I know, they keep on training I'm a no-trap, I'm a no-wishin' I don't do the shit, boy, I'm gonna BYTN' You got to do the dirt, you got to do the dirt, you got to learn All right, all right Grazie. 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 Anche a presto, italianische Max Mann aus Bezzogli, Polybietraininger, Massarbald. 10 secondi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.